otagete. Eshowroom yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye korigereria amabati aye iga. Ntobwate etimu ya Temple abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono ria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Bwairire buya naende omwanche omorige o Getembe TV chinsa ikomi rituko ria Jumapili chitariki 15 motienyi o gatato omwaka bwe chilifu bibere 25 nagosogeire ande onsi asore naende twakwariganirie ase emesa y'ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e nkomanye amayia korwa ase korwa chinsinyo ao ao ime y'ense ya Kenya inche Catherine Nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bw'ebimanyerero ikaranso ike obe naintwe goika omoerio. Na togochaka nigo bono abanyanyimbo bachakire obotuki kobwatekana negekore ase omobere bw'omogaka oyomo otoka mbarabare mbarabare nepaara emambia ye rituko ria rero ensemo ya Menyingwa eward ya Kisii Central ekaunti ya Kisii ase bono egotebekana buna nyagusira nigo arenge omorendi obotuko ase chinyomba chiogokondisia ensemo eyio. Abanyanyimbo nigo baika ase ayio na koburusia omobere oyio na koyoira goika ase engendo ase bono bachakire obotuki eri komanya ekeirirete omogaka oyio gosiria obogima bwaye. Orenge buna omosigari obotuko ase enyomba eyio, mobere oye gotoka mbarabare nase arenge egasi, na goikera bono ntoramanya sababu y'ogosira kwaye. Otwatigeire abasigari rigere ba investigate batotebi kero kende kiagerete agasiria obogima bwaye. Igo nare gosaba abanainchi barwe ribaga riororo rigere omobere oyio noche oringorigwe, serikali erue report igoro y'ogosira kwaye. Na togotigana nayio, nigo rituko ria rero gose mambia rero Venerable Canon Jonathan Kabiru abekerwa egutwa buna omobishop omoyia bw'ekanisa ya ACK ediocese ya Nairobi. Egati y'abarai ao ao abanene korwa ase eserekari nigo baikerana ase omoyega oyio, egati yabo Stephen Kalonzo Musyoka, omorai bw'ekiama kia Wiper, omokonyi omokonyi omokoro bw'omorai bw'ense ya Kenya, Omosike Rigathi Gachagua, omogavana bw'ecounty ya Nairobi, Omosike Johnson Sakaja naboigo abarai ao nigo baikerana ase omoyega oyio, korende tibairi gose tibanyoreti ribaga ri'ogokwanera Abakenya ase ekanisa eyio. Gokwana ekero ekio nigo Omobishop John Jackson ore Sapiti aboria abarai baria barenge ase ayio kobwatia amachiko y'ekanisa y'Ekeangrican. Diocese of Nairobi is unique and endowed with resources including human capital. As we begin this journey together, we will build a sustainable diocese that addresses both present and future needs. Our scripture reminds us in Proverbs 29 and verse 18, where there is no vision, people perish. Your Grace, the Archbishop, I take this opportunity to sincerely appreciate you, the provincial and our diocesan chancellors, for leading this process professionally, upholding every legal aspect to everyone's satisfaction. Now we want to recognize all our dignitaries and all our leaders who have come to be with us. And I will begin with the former Deputy President, Rigathi Gachagua is with us. Our former Vice President, His Excellency Kalonzo Musyoka, is with us. We have a party leader, Eugene Wamalwa, with us. We have the Governor of Nairobi City County, His Excellency Sakaja is with us. Asante sana. We also have His Excellency Governor of Laikipia. He's also a member of Kama. Asante sana. We want to say we appreciate you all. May God bless you. And let us follow the protocols of the Anglican Church. Asanteni sana, Mungu awabariki. May God bless our diocese and all our endeavors. May we continue to see the goodness of the Lord together with us. May the blessings of God the Father and those of the Son and the Holy Spirit be upon us, remain with us even as we continue with this great service. Na togotigana nayio nigo omoriki obotambe ase wizara y'oborendi bwa ime omosike Daktari Raymond Omoro aborire abakenya bonsi gocha amo na kobwatisia ogocha amo kw'omorai bw'ekiama keria gia ODM omosike Raila Amolo Odinga naboigo omorai bw'ense ya Kenya omosike Daktari William Samoei Ruto ase atogirie ogocha amo kwa babere abwo na goteba Nokwororobia emeremo, naboigo goteba, Nigo barache koenana chingaki chinyororo, erio koenekia buna babere abwo ngocha bare amo, na koenekia amagenderero chinsemo chionsi ime y'ense ya Kenya. Our MPs are very clear in terms of how we are moving forward as a country. We know that His Excellency the President one week ago signed a memorandum of understanding with the party leader of ODM, the Right Honorable Raila Odinga, and they have agreed on working together. What we must take out of that is that they are giving us a good opportunity to push this country forward. We are not leaving any part of this country behind. And this would be the way to go, not just up to 2027. It will be the way to go up to 2032. There is no more signal. Let's get to work. Let's deliver for our people. When it comes to that point, when the current administration term is ending, which will be 2032, tutapangana and we will move the country forward. Na korwa ase ensemo eria gose esecta eria y'obochenu nigo bono Aspin Kenya kobwaterana na Better Health Care baretire entetere enyia ya mara moja gose emanyekaine buna Mara Moja Advanced ime y'ense ya Kenya. Entetere eyio omwanchi omoregereria nigo erache gokonya gokeania amaumivu anene mono ekero omonto agwatigwa omotwe, agwatigwa amaino naboigo chingegeta ase abasubati. Ase batebire nigo barache kwenekia buna entetere eyio ngotokwera ase chiduka chionsi chi'okoonia amariogo gose chipharmacy ime y'ense ya Kenya. And we are really proud to be launching Maramoja Advance today. It is going to be like all our other products that we've brought into market, Headaches, Action, just to name but a few. It is going to be a treatment that will uh, relieve pain from a lot of uh, patients out there, from headaches, uh, toothaches, uh, menstrual pain. Maramoja Advance is definitely going to be a game changer in as far as management of patient pain, and we do hope that um, all of you get to uh, enjoy the benefits of Maramoja Advance. Na amatuko make igo magega y'omoriki obotambe ase ewizara ye chisemi omosike Belio Kipsang goteba buna omorimo bw'esabu tori gochi koba o lazima ase amatuko are bosio anene mono ase omorobiri o CBC nigo bono omojumbe bwe constituency ya Lugari omosike Nabii Nabwera esokire na koamereria ching'ana eyio ya Belio ase atebire buna nigo arache goikia omoswada bosio bw'ebunge bw'okoamereria na goteba buna esabu nigo ore omoremo bw'eng'encho ase abarokio bonsi ime y'ense ya Kenya, na koboria aborokia baria bagosomia omoremo oyio, kobeka ang'e gosomia naboigo gokora omokia chingaki bagosomia omoremo oyio. Telling Belio the Ministry of Education is not Belio and Belio you are not the Ministry of Education. Belio a major policy shift requires involvement of the people. The Constitution of 2010 requires that you do public participation. Nataka nikuulize ulifanya wapi public participation ambayo inasema hesabu isikuwe compulsory subject? In China, in Singapore, in Malaysia, in Hong Kong, in India, where the economies are growing as fast as possible, is because mathematics is taught until senior school. I want to tell you, Belio, that that dictatorial kind of directive will not be accepted. I'll fight it. Walimu, mjue kwamba mtafunza hesabu mpaka senior school. I mean, that is a retrogressive policy. Sasa ukisengenya broad based unaangalia mimi uso. Sisi watu ya Lugari hatusengenyi broad based. Kama watu wa kutoka Western Region uwe Ford Kenya, uwe ODM, uwe DAP, uwe UDA, uwe iye Wajakoya, Roots Party, tumeamua tunataka tutembee pamoja. Na korwa ase ensemo eria ya siasa omwanche omorigereria nigo omorai bw'ekiama gia ODM omosike Raila Odinga aborire abakenya bonsi gocha amo na komobwatisia omosike Ruto gose omorai bw'ense ase eganga yaye yokoreta amagenderero chinsemo aa ime y'ense ya Kenya. Gokwana ime ya Machakos ase omoyega bw'okomoenia James Gitahi oyio ore omogaka bw'omoseneta omochore mosubati Betty Montet nigo Ira atebete, gose atebire ni obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere na ibere gose 2002 nabwo bwoka bwarenge obw'obwasioku na koboria Abakenya gotigana na siasa chingaki echi iga atigane boigo omorai bwense aegwe chingaki chingiya chiogoikerania amagenderero buna arirete Abakenya eira. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002 hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambie nyinyi, SK amwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi, mimi nataka mimi nishinde, nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema fungeni saba, tulisema tufungeni saba, maanake tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. Haja ya kusema Raila asimame 1927 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. You need, Kenyans need to live between now and 2027. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda, na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende, aende, alafu nani ifanyike? Hizi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Maanake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika mpaka kuwe na wakati ambayo kazi inafanywa. Sisi tunajua wakati hili ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana, si unasema Raila ni mzee sana? Mwanche omoregereria oyio noro omoerio bw'ekionga chinsa ikomi ewikendi gose jumapili nokogina kwane buna gwesemire nabo oyokoemanyerie inche Catherine Nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bw'ebimanyererio Matunda nero erenge magega ye chikamera nabo Gavira Kariri nere ogendete kweneka buna chibicha echi iga na amariogi ngoikera chire ase enchera y'ogoikeranu ogenderera gotwara oborigereria bore obuya ase emerobero ya Getembe TV ekobwatia. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimu goetera ase chinamba chiabo 01111615 00 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.